L'efiet dal approccio CLIL sul aprendiment dai students al è stât acertât cun variis ricercjis fatis ancje inte nestre regjon e promovudes soredut da la Universitât Ca' Foscari di Vignesie e da la Universitât di Trento, za intai agns passâts. E al è stât dimostrât che i students di ducj i livei scolastics e prestin une vore plui di atenzion e svilupin, oltri a lis capacitâts linguistichis comunicativis, ancje une dimension interculturâl e une vision plurilinguistiche che e porte a considerâ lis materiis in maniere plui articolade par cuant che al rivuarde propite la interpretazion ancje de discipline, oltri a svilupâ dutis chês competencis metalinguistichis e metacognitivis che si diseve prime. Ad esempi, la motivazion, la partecipazion, la capacitât di planificâ il propri lavôr, la capacitât di autovalutazion, e son dutis competencis che a vegnin promovudes a traviers il CLIL.